Wanataka tutasoma kurwa kitabu ya Genesis kianda ekebungo kia bitano na kemo. Genesis 9 verse 6. Kitabu cha Mwanzo 9 fungu lake la 6. Mwanzo 9 fungu la 6. Genesis 9 verse 6. Umuchaka no kianda ekebungo kia bitano na kemo ekero mosomi ogotosomera bwangu mono egere torrenga ngaitoko genda guchi. Soma ngo tata. Yes. Iko gego tebaiga onde bwansi oyora ite amanyinga mwanyabanto amanyinga y'omuntu uniterwe na mwanyabanto kiagera Nyasaye niga tongete mwanyabanto asumu bwekanoye abana ba Nyasaye eyiga ne onyo eyere nene korwa somo nene Nyasaye ito inga muntu onde bwensi oyora itera amanyinga mwanyabanto amanyinga yega mwanyabanto Nyasaye nayaga ni korwa asore engenche kogera Nyasaye aga ni amanyinga yega korwa asore neringa Nyasaye niga tongete mwanyabanto asumu bwekanoye. Amina. Abana ba minto nabo konyoranga kwabare irugo ito muntu asengencho yogo etano gokogo kabana ba Nyasaye. Elizabeth yoria ka banonara biamono murayone biamono mama biamono kabisa yoni mama wangu wa station igwa abana ba Nyasaye onde bwensi yora itera mwanyinga mwanyabantu amanyinga yaga korwo ikaba rugoro riawo naenda abana ba minto tigango ereseiga onyago konyora kwage chiguno muntu nino onyonyora no mukungu kwage chiguno musacho takorenta abasacha bande baiche konyanto musacho aiche gotoka borere akwe motinga tomanye tikende ayo manyangonyo musacho yega kokwa asengenjo kwa murura asabande bari bamoita bamubwa chinguru amanyinga yega yo musacho yo nabarugo chi asabanto baria lakini nonyora yege susuro egekogara naye kware ngo mutangani korwa musacho abaiga mbare nge gocha kumanya bacha kumuita abana ba Nyasaye nonya no abana baito abana baikire kerengo mwana ogo chiku nabaibori ogo tebugo mwana one soma omwana one kwanga go soma kwanyora Nyasaye ko gotebya igwo mwana one igwera bano sware nchereye neri erindo nyore bitoki byokorageria abantu benyumba yao sama tukagocha kwanga ko igwera matukabera atatu nigo garetia abaibori bao erinde bakwe bintu korwa sama bokabo munogane tine chinguru Nyasaye tago ko morembe asenye nchugwe iteta abaibori bao abana ba Nyasaye kwanyora omwana kwage chigu wekere karango ni gotagete go ito moibori okageta abana abamura abana bane monyigwete na babara abana bake gosobo mwana omusacha monene kabisa bwate chinda rwe ekwota naeka igwa onyorenga mamo mino gositato mino moyane omana koimo kichukumu yogo takagoito moibori oriakwe omanyanye gesa kukia otikeyo aya no chandeke sobo mabwansi wa okora amenya sobo siwe sabana ba Nyasaye. Nasikia kwamba wamehitaji Kiswahili. Ninasikia ni kama mnanisungusha sana. Nilikuja Kiruga, nikasukumwa nikaenda Kiswahili, tena nikarudishwa Kiruga, lakini naenda na akode yentokie. Wana rende tiganda araeresa. Wana sasa wasa mfumue wa vumilivu. Ile ambayo utasikia ndio hiyo. Amina. Biblia inasema hivi, mtu yeyote atakaye imwaga damu ya mwenzake, hiyo damu baba yetu hawezi akasahau, bali atailipa kulingana na matendo yako. Mungu hawezi akakuacha. Sasa ndio tunasema kuna wazazi ambao wanauana. Mwanaume anaua mke wake, mke anamuua mume wake, watoto wanawaua wazazi, wazazi pia wanaua watoto. Hiyo abana ba Nyasaye. Kama kuna familia moja ambayo walikuwa na kijana mmoja, ni kweli huyu kijana alikuwa amekuwa mtukutu kabisa na huyu kijana alikuwa anataka kumuua mama yake, lakini bahati nzuri ama mbaya baba yake akakuja akamfikia, yuko karibu kumumaliza mamake. Na ukweli huyu baba yake hakuchukua chombo cha kumpiga, bali wananchi tu walikimbia wakafika karibu kwa ajili ya kumsaidia huyu mama, na huyu kijana alikuwa amewataza kwa muda. Na walimpa yule mtoto kwamba ni kama discipline ndogo, lakini yule mtoto akafa kabisa, hadi sasa hivi yuko chini. Of course yes,
Sasa hapa tunasema hivi, utapata mtu amekuja kwa nyumba yako anakuja kuiba. Na amekuja kweli yako na silaha. Lakini kwa sababu Mungu amekupea malaika wake akakulea, akakulinda, umemsikia huyo mtu akiingia na utoke na wewe na chombo chako kwa nguvu, kwa kishindo, yule mtu uendekao utamuua. Ukimuua ilikuwa ni bahati yako, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikuja kukutafuta kwa nyumba yako. Amina. Mungu anajua haya. Nyasaye namanyete asumu ntoria panyarwa akoro muroberi kugoita. Munabona Daudi na mumuroye. Daudi ngai yako rumushoye atagete goitense ngegera irobugambi. Abantu ba Nyasaye ani otabiri omukori emirimo tatu mwabonga intagete goita muruoti Daudi oyore tata. Bono nko mukorande egere keruga kenigo ntagete ngeisaranse. Abantu ba Nyasaye mumurori akaroberia buyoyo igo Daudi. Ekerago soka achiko moitaise omwari oya gakora agatanga na gukwa isatara akora gento kege isatara kwa abana ba Nyasaye. Bono nabora aroberie gukoro yomino nabora aroberie goito yomino nabora aroberie goito moibori wa abana ba Nyasaye. Munabona ga abana bakari gotoita abana go bagotokoya nande nabaerese ta abana ba Nyasaye no murandi magotiga iga aliwaambia watoto njia nzuri, wafunze watoto njia za Mungu wetu. Mungu aliweka watoto katika mikononi mwetu, akatuambia kwamba nyinyi wazazi, hebu kalindeni watoto wenu njia nzuri, njia za kuniogopa mimi Mungu na kushishika amri zangu. Lakini sasa wazazi tumezidi kiasi. Kazi yako unamlea mtoto vile unahitaji, lakini sio vile Mungu anahitaji. Waje kwa mkani gore ya gatogo bwanga koigwa. Gatogo na kimogori atarabije ke Swahili. Ya torangonyi gukorwabu. Gatogo. Kadogo. Amina. Abana ba Nyasaye bwanga koigwa. Mwisho anamalizia, anaachia shule njiani, ajui kujitafutia, akikuja na yule mwanamke nyumbani na anamleta mwanamke ambaye kwao hakufunzwa hata kuwasha moto katika jiko. Huyu mwanamke akifika nyumbani, mahitaji yake inakuwa juu. Kijana sasa inakubidi uanze kumgonga mzazi wako, uanze kumtwanga mama yako uende kama ni mjane, ili mama yako akupatie kile kitu ambacho unahitaji. Wacha nikwambie, damu ya mama yako utailipa. Damu ya baba yako utailipa. Na utalipa vipi? Wenda ikawa usife haraka, au utakufa haraka vile unadhania, utamuua mzazi ama utamtwanga mzazi, ndio of course yako hai. Lakini umemchapa huyu mzazi na mzazi akaingia katika nyumba yake akalia. Ujue kile kilio na machozi ya mzazi akiendi chini, bali utapata kintingo teba mina asinge njo yake ne kebe karige sakugeito ke kora kererikwa. Ndogwana na bana ba minto. Abana. Tumewalea watoto njia sio nzuri. Na tena vile mliniahidi hapa mkaniambia mnataka kuzaa mmoja mmoja ati ndio muonekane smart, utalilia kwa choo. If you want to be smart always for the rest of your life, have children. Amina. Bana. Bakungu mba wita babana singe nchombata getiko ibora. Okumnyora baba akarakora baba moti na baba suguri ba cheni bagotira na ende goko igwenda mwamu. Ke akarakonyora baba moti baba suguri baba bochire bagochicha bana. Igoko igubobe asenge nchoba chirenga baba bantu negesio ngogo kane tigesie kitoke twara abana ba Nyasaye. Kwa hivyo si wakejeli wale ambao mmekuwa na watoto wadogo, wale mlifika kuzaa mkamaliza, lakini mwanamke mwenye bado ako na uzazi nyora abana ya igunko ereze. Atena atebeti abasacha baba ibori abana nari muraguswe. Ayeshe korigero lyakagoria gakegionsi. Igo banga chingondi chisigiti chitaratuata. Amina. Lakini igo abana ba Nyasaye babu igo bare ti okubugane chingondi chisigiti chitaratuata. Dasinge ntubana mbara akora gento kike mbara ibora. Nyora abana bao lakini nando bagelie nchere yerengi. Amina. Ninakumbuka mama yangu mzazi alipokuwa akitulea. Sisi kwetu tulikuwa 11. Hawa 11 wasichana 6, wavulana 5. Lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi wameenenda 3, sasa tumebakia wachache kidogo. Lakini bado tuko na kilio kwa wale ndugu zetu ambaye walilala. Abana ba Nyasaye. Nigo toibwete basenga nje abana bari baminto basirete. Momoro minto yonkoro nyuma agasira. Oyorengo mokogotipi agasira. Enyaroka yarenge kombwati egasira. Bona botoko igunga kanga abana bari baminto moya bakorete gento kiye. Bona abaira no atororo tori kianda tori minto gosenkianda gosenane. Abatororo minto. Bado hakuna manyana kula cha mwingine. Kila
kula chake abana ba Nyasaye. Na Mungu akatubariki hawa wote. Tulikuwa tunaishi njia ya umaskini, tena ile ilikuwa mbaya tena sana. Kwetu mlikuwa hamna kitu kwetu. Abana ba Nyasaye. Tukafikia kiwango kwamba acha hii njia unalea watoto. Utakuja lia. Kuna siku kama hujalia sasa utalia kesho. Abana ba Nyasaye. Mama minta suguria paka saizi hiyo sufuria iko kwetu. Amina. Lakini mama alikuwa anapika hii viazi tamu, anaipanga kabisa vizuri, anafunika vizuri, na kuna sufuria nyingine ya kufunika. Viazi hata debe moja inaingia jikoni. Na anatengeneza uji kwa vibuyu, anaweka hapo ili uji yenye haina sukari. Mpaka nakumbuka siku moja ndugu yangu ambaye ni wa pili, na nikikumwambia jina utamjua. Najua wengi hapa mnamjua, lakini nitawaambia siku ya Sabato jioni ndio nitakwambia ndugu yangu. Ukimjua wewe ukimsalimia. Amina. Kama ningejua hako hapa karibu ningemuita wasalimie. Ndugu yangu ambaye tulimesaliwa naye tumbo moja. Amina. Lakini ayawana omanye tenjengasi ni yao. Njengasi ni yao tatikotaraman. Ngocha gokora somugano na boko nyoratinga maana ndo chengasi ni orengi. Nilioko seka sekon kwani kasi ni kabisa, unikumbatia utapata nimeondoka. Amina. Mambo mazuri. Mama yetu akatulea kwa njia ya umaskini. Na baba yangu alikuwa anapenda wanawake wengi. Baba yangu alikuwa anapenda, yani akipata yule mwanamke ambaye amefukuzwa na watoto 7 au wote ni wa baba yangu. Amina. Baba yangu alikuwa anawapenda. Yani anakuja huyu mtoto mkubwa anamuita yani the name of my grandmother. Na kijana anamuita the name of my grandfather, baba yake sasa. Sasa sisi ambaye tulikuwa ni watoto wake, yani ana wakati wa kutuita majina, lakini sasa hivi baba yangu nitampembeleza mpaka akuja hapo muone. Sasa baba yangu wale ambao amebaki nao ni sisi. Amina. Akigonjeka kidogo unasikia akiuliza mtoto wangu Lucy yuko wapi? Hebu mmeambia madam kweli eti mimi ni mgonjwa. Hebu ambia aje nami pia niombe. Amina. Kama sasa hivi wanashangaa mbona sijafika nyumbani, lakini siendi pale kwa sababu nataka kumtumikia Mungu. Amina. Lakini watoto watu njia ambazo ni nzuri na Mungu atakuongeza siku nyingi katika dunia. Ukiwalea njia ambayo ni mbaya, auelezi watoto jinsi unahitaji watoto wako wakue, uwezi kuwalelea watoto kwa kanisa. Abane keraba yabake bakineri muna bana baisaransete yiga chini chintuga chiana bana ba Nyasaye. Amina. Watoto wadogo, alo? Watoto, alo? Hata wasiki, watoto, alo? Good. Ebu kasikie. Igwa. Abantu abage kero barororo, barabanje barebuja, to koinyora gochigoito moiborio. Kero muntu gakwerwanira kwerige. Like now my brothers, they were 5. Lakini wamefariki wawili, wamebaki wangapi? Wamebaki 3. Tulikuwa tunajiona kuwa wengi, lakini sasa wamekufa mpaka tunaona tumebaki bure. Hata ingawa wamebaki 3 lakini tunajiona tuko namna gani? Tuko bure. Watoto hawa tulikaa tukaishi kwa shida nyingi, lakini Mungu alitusaidia. Amina. Onye ne kangara mamu minto na roseti asengi njojo kutolenda. Ndoigwa nene lakini lakini bona kama nyorete Yesu togo etasari kokotio kie kangara. Oikago 10 lakini wakati amempokea nani? Yesu. Lakini alikuwa akiwatafutia watoto wake, alipompokea Yesu na Yesu akamuonyesha njia akawa salama. Amina. Lakini ana wani sana nenda nabatebetinga otara akwa to komanya no kotene na nonyano oko na kweminchira abantu kurwe kanisa ime. Lakini wakwe goiko mwenyere Yesu na ndo amenyoro sama tukonsi. Amina. Yes, kipata shida ziko sasa utakuja kwa Bwana. Niliwaambia hapo, acha niwaambie historia yangu sasa. Leo hivi mimi hapa nimegongwa kiukweli. Niligongwa kiukweli. Abana ba Nyasaye, nilikuwa nikitoka nyumbani, hata ingawa sipendi kuleta hiyo story kwa sababu ninakumbuka mpaka inanipa machozi. Lakini wacha Mungu anitulize. Amina. Lakini abana ba Nyasaye nkagenda nkarandi nsi ya magena 2013. Karona arandi na akore ni December nkaira nakka. Karona achireka omwana omusao class 8 aganta station on Wednesday. Karona akore nkaira na bwana, nikifika kwangu nyumbani yule msichana akagonjeka kidogo, akikimbishwa Ugembo, wakaambiwa General. Akamkimbisha huko level 6, akifika pale yule msichana akafa. Msichana alipokufa, kanisa likaniita niende kuuzika yule msichana. Na baba yake wazazi wote wakasema wacha yule mama
akuje ili akuje kufanya mahubiri hapa kwa ajili ya kifo ya msichana. Wacha mimi nitoke kwangu naelekea sasa. Nikabeba uzuri Biblia, nikajivalia vizuri mavazi ya kwenda kuhubiri. Nikafika kwa mlango nikasimama, kulikuwa na jirani yangu alikuwa amekufa. Huyu jirani yangu tukasemeshana na mzee, wacha aende matanga kwa jirani, nami wacha nikimbie kule niende kufanya nini? Kuhubiri. Nikafika kwa mlango, nikamwambia huyu mume wangu, sasa nimeondoka, wacha nikimbie na ninaenda lakini sitarudi. Na mume wangu akaniuliza, utarudi kwa nini? Na unapenda kufanya mchezo? Nikamwambia si nimekuambia, wacha niende. Nikacheka nikafanya nini? Nikatoka. Mimi kwenda, msichana wangu mkubwa yule ambaye mlimuona hapa, ndiye alikuwa kidato cha 4 wakati huo. Akasimama alipokuwa kwa shule na walimu wengine. Nadhani ndugu yangu aliwaambia hapa, lende jinasa lende ndobwade. Akaenda kwa walimu wengine wakati wa saa 4, wakati wa break time. Wakaanza kuongea na walimu wengine, akimwambia, yani inakuwa inaniumizaga sana mtu akitoka usikia amepatwa na ajali na amekufa. Inaniumaga sana. Yule msichana akalia, akiwaambia walimu wangu, msichana akalia. Basi yeye analia, kumbe mama yake amefanya nini? Amegongwa. Mimi nikaondoka. Kufika tu kidogo hivi kwa stage ambayo nilifika mahala kunaitwa Nyamache, hivi kwa roundabout kama hii. Kumbe kuna mtu ameambiwa kuna watu mbele anahitaji enda wachukua wabebe gari ya Nissan awapeleke waende Kisii sasa. Yule mtu akakuja na alikuwa amepewa kitu wanaita squad. Akakuja kwa bidii, kwa nguvu, nasi pia tuko barabara tuko vizuri na huyu kijana ambaye amenipepa. Mimi nikaona gari kutoka mbele imewasha mataa. Wacha niinue mkono juu nikasema, Baba, ninajua hili gari nimetua, lakini unisamehe dhambi zangu. Yes, I'm sorry. Fungu hili lilikuwa likisema, nitamaliza hiyo story. Sipomaliza sasa, nitaimaliza kabla sijatoka hapa. Amina. Asante Mungu wetu. Hebu katupe nguvu na ukatupe wakati mwema wa kulinena jina lako. Sasa katutulize roho zetu na utupe wakati mwema wa kutusamehe, ili tutakapoongea wema wako uonekane, katika jina la Yesu aliye Bwana na hata mwombezi wetu. Amina. Sasa nataka tusome fungu la Ezekieli 13 fungu 17. Ezekieli 13:17. Sikia jinsi ya kumwaga damu ya mwenzako. Yaani Ezekieli 13 fungu lake la 17. Umeipata mnenaji, msomaji? Wacha tusomee. Maisha ni magumu, wewe jiajilie, wewe fanya kile ambacho unahitaji, lakini ukumbuke kwamba Yesu anakuhitaji maisha yako ukiwa salama. Chinga kiorene chingura bana ba Nyasaye, mokorere Nyasaye meremo utari gotiga. Naende nabatebeti. Wanya gokonyora nori neri bagari ogotene munenko eresaiga, otenene oerese naende kore no moiko Nyasaye. Wanya gokonyora tori neri bagari ogotene munente neineiga, neri bagobwate neri ogotera. Motere Nyasaye kore ngana munoko nyara. Wanya tukia ninjui saranse muno saranse teiga elinde toeresane. Amina. Kwa sababu hata kuketi vile umeketi hivyo ni mibaraka. Hata ukiketi hivyo pia watakapohesabiwa taji nawe pia utapata. Hebu katusomee hicho kitabu. Aya mwanya bantu. Barigereria abakungu b'abantu bao. Bakobana amangana akuru asebirengere byabo. Abakungu abo b'abantu bao bakobana amangana akuru asebirengere byabo. Byabo abanyene. Obane amangana ale mamincha ya. Y'abakungu abana ba Nyasaye. Muna bwana iga tutunene iga tokurandi Yesu.
Bamana konyoranga omukungu imokire osinyu kobera sogo sasima n'abantu bambe amusasimi nyasaso muikamo nekene onde basinya neno musacho osokira abana bamintu omana konyoranga ni gago kombaga tuka muna akaiga omana kobeke bintu ime bana gaga saini goteya abantu kuja tumpokee Yesu anaweza kuja tumpokee Yesu nitamwabudu Bwana nitamuinua Yesu unamuinua Yesu bila hata Bwana ulimwacha wapi ukimuinua Yesu abana banyasaye muinue Yesu kwa haki na kweli. Amina. Inga banama mincha y'abakungu abayiga bagwe kora ko bababani bagwe kora babani asa abantu bane bagukwana mangana amabe mangana ari mamincha yane bona bana abantu abayiga abakungu ababateri mangana ya ebuka isome obatabye ngaya naro mone nagoteba obo beno obwaba abakungu abo bakubarerera ebimoya bibire n'amaebi nakigwakora rikondo ndugu baraire ngana yane ngosoma tata bae babeke rikondo amasasio nyendiyo tutige. Unajua ukisoma unanisaidia na mimi nakuwa rahisi kwangu. Tena utasasoma ingine wadhani mimi ndio ninasema kutoka kwa kichwa changu. Crusade ya wale balisira marari bora masasira rorio kana mambi. Tayari. Yaona. Latini 17 inasema hivi Ezekieli aye mwanya bantu barigereria abakungu b'abantu bao abo bakobana amangana akorwa ase birengererio byabo abanyene obane amangana arema mincha yabo obatebye ingaya naro omanene agoteba obo bano obwabo abakungu abo bakobarerera ebimoya bire n'amaebi babisiba ase amaboko abo naende babarerera ebitamba bagwetuba emetwe yabo emetwe y'abantu bagotuba emetwe y'abantu abake na abanene erinde babaricanie aya sasa sikia hapa ole wenu wale wanawake ambayo mnachukua madawa mnajifungia katika mikononi mwenu ama kwenye vitambaa vile ambavyo mnaweka katika vichwa vyenu kwa ajili ya kuwafunga watu wangu. Obobano bweno abakungu balia mokwimokia ebimoya mwabarerera ebintu birimo kubeka amabako. Unapata sana katika kanisa hili la wanasabato. Kama hujajua ujue leo. Mambo ya kuvalia sana kwa mikono yenu watoto wetu wa shule sio kanisa hili. Ni afadhali ukaa naye nyumbani. Kwa sababu unapata zile vitu ukiambiwa unajifanya ati sasa hii iko na nini? Si hii ni maridadi umeitoa wapi? Hii maridadi imefungwa na nini? Mungu wetu ametoa onyo kwamba wanawake wangu wamejifunga katika mikononi mwao vitu ambavyo vinawafunga waume wadogo kwa wakubwa. Ama nemetuya ino moko barerere bimoya nyasaye namanyete igwa bana bamindo bana lyari nande nabaerese tega abakungu abamune twakaboro tongo twensipiga iga twachire kabisa kero monto gaisaranstes tengo ategerete ringane kenepi turachaka kurusi kuchianga ga bana moja kwa moja toko nyorwande gaibekere tekende ga kyo mwana omomura ekenda ekyo mwana omoiseke egekunde getomusacha niga kerega ekekorete kyango niga kerenseyiga igwa abana banyasaye yani okunda kira abana baminto kwamana korari bintu byakoru kunyira omobere igwa there's a cousin of mine omusacha oyoiga omukungu ayakamana akana kumubekere marioga abana banyasaye akana kumubekere marioga asendagira omukungu nanda mwanchete akurangiri musacha oyo byakomati yatinga dadi kumbe umekamu okanyara omukungu akopembera samono na taribiya yaya nabara kwa bari asogo kwa enekya gumora igwa abana banyasaye omwari nganibiya moroseliro ngori abari endagira arose tyabegete likense mekumekire biyagara tekenda
Omusacha uri ogochigocha limo naende manyo ino mwalimu. Omwalimu stroke omunyagitari. Omwana oyo omunyaruka agacha komotebi baba. Unajua chakula chako mama huwa anakuwekeaga wewe dawa ile mzuri sisi hatuwekei. Kwa nini sisi hawezi akatupea? Baba akauliza msichana wake. Msichana akamwambia kuja baba twende jikoni nikuonyeshe. Aniye jikoni yali yarenge ya marabato ne nyumba yali gena bamenyate. Ono gali anga naliko abasacha barande nabarese te komo sacha unyigwete. Komo kungu kwa bokira mambi mukungu achira mona achira ko kama. Naye kora bokora samuso moito osa musa marangeti oso kyora ara anekera. Igwa abantu barara bagosekera ngo mukungu ako gambere to kwanekera borangeti lakini igoro mukungu musacha mungaini amina. Kai mobuga tembo samoko na kogona ga igotaro chikende amara mata gobekere so moito ebitanya ngo no abireso okumimora lakini igwa abana banyasaya omwana uri akaro kitato mwabasaka ryogo kayekare isaga karusimbi yamono sana isaga chikobori omukungu oyo omukungu agakana omukungu na bari tangani arenge korara buja abasacha igunko arasa omukungu uri tangani mbi arenge korara nechianga iwa bakungu mbaga nere bako na korara na yanga ndoi wana ini kwarara ni karora yebieka sawa sawa amina iwa bano gara ra mwachire mwanyodre chirongi na chobegete ngabano matete ditindi ko kubo kendu bongune omusacho renda kana komutigarende bano asima kora na bera basako motora tigamutigarara nende chipeli echiga akamotiga kana korara ni chipeli musacha akabora rende ngana ki taitire nde mokono igarende ngana kiga usenda kiga kako igwa abana banyasa ke agente kingere go chawete akaenda kumguza hivi kidogo yule mwanamke anatoroka anamwambia unajua mwili wangu ninasikia uchungu wacha kuniguza omusacha mnabekire nimbe igwa ri kondo lya sare keirali abana eri lya sare keirali ganda beka igwa abana banyasai amina amen igwa abana baminto omusacha ori abo chigwetyo mokona garene nabo kubona ngatika ndarabusa na nyambusi erege yakare gento keke erworo lya kare go chigwetyo omukungu akana kwebachi nga ya dadiga abunyi gwete bobe nakoko ngo bana litukali maka momine lya kamabera serious bana munemeli eri ya Titanic akamabera serious akamata bya tinga ntagete komanya busugo to because I'm a doctor na bongo kora gento kege na bongo kogweni aliri amabera serious akanyora gabegete genta sonira tikero musamuguku agni abakungu tikatako na kongaino na baragori na bayara setaigo ni gabana na batebi manyanga igoro tingo kona korasa mangana igoro engo tiga ko na korandi na ko sareka mioyo ni mokenge ande ndigie bite ndigie bite bie meringa munche chobo kobo ke mana ko enda ni moki ritabali mwana ndo musambi wa mata mwe tanga na matawali ngo samba muna bane customer ga ige kwa gacha ndemo ko mataria chikongoria matawali akarabu 20000 mjingi ngoruga ya 26 abana bakwane school eje nyare school fees amina ndigeri bane customer igwa abana banyasa ndasi aganto karinga cheche mbeke chuba imebono aganta kaiga ngoko tebya kaiga okwandonyu kokopeka negetekiga gogosibaga iga naendo sibekenda ikene kyomwana omumura nekega nekenyaruka naende kokonyora chitwin ngotabinga betaga igeri bwa musini koikoni chombo ngecheri bwa musini naende gokonga musini echo manyetenga igoro aratakara tikendo kege manyetenga igoro teyo igwa baragori ba minto mura ni manyetenga no bar igwa ngarwara limo omusacha kangiro boragori ndoigwa naine tago se kanande no menyeta yetinga ndara kweresa ko tenjingo kweresa yana eteire eriyo nyare ke tamagoro nkagenda rinaika ngamana kora agenda lakini kwanyo yes amina ngaro ngino ori otagete kondagora okugoro gokongana iga nkamana gusirende na kiara bana atabuga atiariogo nkamana konyoro musiko ye no are gabu obegete rangi babole sweet 16 ne sigaro musiko ri munwa karte ndo kiege nkanyore nyombe ndaga chete nyombe nene mu muro ya kweto kwerete mu mbaso rengo mo bisomo nene no echanye go kare ndo kiege no ekoni
omugako yane karama gaisaranse tisikaro rorioka lakini kama nakobora okay iwando chinje nabo murandu ali mbwene ndi numutaka kerochi agachikongita binkanga agachikongita bya bana banyasanga kora gento kiege inkanga tisajinde kwararo oyogoko cheki igwa amabiri nche mba egerigo yoko sasi memebwekano emebwekano yibono nere yiganga abantu bane bakorwa serie tariane abamoko ba ebimoya byeno mwabibwabire namwebi ebitamba amoko ambara motu nyasaye nabyasyo soma ko jinse tata ne kwanyora okay sorry Biblia iko wapi munaninyaganya kavura soma basi sinaona sasa siningekuwa nimesoma nasoma ngapi Ezekieli 13:17 sasa soma hebu soma 18 nisikie kama nimefika pale. Okay. 13:18 inasema gotebaiga. Obatebie abakungu abaiga. Inga aya naro monene agoteba. Batebie abakungu abako bayerere bimoya. Amona igwa batebie aya naro monene bwe meganda nyasaye bwa Israeli agoteba. Obo beno bwabo abakungu. Isbono ntake to chakere 17 yega ko garangwa chikwarasira mbako igwa setwenda gochi. Chakera ya 17 yekyo. 17. Uende haraka sasa mpaka 18 uimalize usimamie hapo. Aya mwanya bantu. Baligererie abakungu b'abantu bao. Baligererie abakungu b'abantu bao aya mwanya bantu. Inwa balisya baligererie abakungu bagotoka 17. Abakungu bakonywa marwa, abakungu mukungu agochatinga nchebono no mwana sabato. Onye kwebo yikwaye nkoribuya abana banyasaye. You have got an authority bamotabinga agaiga yaya yente kinkerikija koraso kora tari ke koro to chiga bwa bana banyasaye. Amina. Amen. Nimanye tenga na bora beto igubya lakini ko ikanko erese. Taba wechinse. Abo bakobana amangana akorwa sebirangere. Byabo. Yaba banyene. Obane amangana are maminja yabo. Obatebie ngaya naro. Obatebie aya naro omonene bwe maganda nyasaye bwa Israeli agoteba. Obobe no bwabo abakungu abo. Obobe no bwabo abakungu. Bako barere bimoya bire n'amaebi. Babisi basama boka. Amakaridadi. Basunge ebinde igoti. Ebinde babibeka sebibono. Ebinde babibeka sama gora abana banyasaye. Abakungu abo batabye no bwabo. Nande babarere bitamba bagotubere. Nande babarere bitamba bagwetu basemetu yabo. Yabantu abake n'abanene. Erinde babichania. Ne. Inwa abakungu aba. Nigo mogo chiakoria abantu bane asoko balichania. Nigo mogo chikoria abantu banyasaye mwabalichania. Omusacho ko bugambi yare by the way. Tikati jine ndateba yo of course abasacha baito murage ribu yarende abarendo yo gusino mokongwa karakini nende kora tagarare no mogombi bakomo bereka mogongo nabara amini akorme kor mogongo ko mutambo kie taraja abaiga bariete bogo samba nande bakatera ruma mbino yo kero monto anya no yo mate no yo anya no yo sigisi no yo igwa ntegwane na bana banyasa igwa gasoma ngo tagandra tata Okay. Sibire bitamba asemetu mwaba bekira abantu bana abakena abagotu igo mukagetenga inwe igo mungo siria abantu bane erinde inu muganda rekoba moyo no igweta lakini resoli bakungu bana igo igwetaye igo gotinga abantu basacha babande kwabasiri korwa sechinga cyabo ende abasacha bayigamba kumanyekere bagokora abana banyasaye igo bugetenga nyasaye nige ataroje obugetenga nyasaye nige bete soma ngo tata inwe mwankorire nabeire buna mwinu mwankorire nabeire yo tachenegeti asegati y'abantu ba asegati y'abantu banyasaye inu mwankorire muno yo tachenegeti asoko ganie sairi eichire roe asoko ganie sairi eichire roe asoko ganie bitoke korwa sabasacha babande ebire binga abana banyasaye na ebisamunye byomugati
mugati nogane tikurusa abasacha abakwari ichaniri abakwa bekera mariogo nogane tie bisamenya byo mugati korwase bari mwaitire abana nkonyoro mukungwa masomi umuya korwa bugarenge gonkonye mwatigire koba moyo mwati ayo nigo mwaya korire asokogan oko ngainereria abantu bane kesome ni gukorwa baba soma kabisa ama ya mu murona mbi ya mono na senge njogote sukuru bono ne kesongo mogo some keke kokoro tali ayo mobe soma baba kurwa 19 bas nero sinyirwe onde tayo bwata nane sinyora some korume yes ngaige buku yana gocha atabaiga inwe mwakolire nabeire buna oyo tachenegati asegati abantu bane asokoganya esairi eichire roe inu mwankoro yo tachenegati asabantu bane asenge njo mwaganiri esairi eichire roe yani ngenje ndoga ne tibitoki korwa sabasaja banyatsai abasaja bomonene kera bono nyasa robo soku ngenjo kiyega amane nabakonyora abasumba banyasai bare kanisa abasaja baito muna bana gonyore nabalise onyore nabadikoni ase kanisa onyore nababasta baito ase kanisa kwama na konyora mokungu nararara ero barereire riogo osiriri abantu banyasai paka nyasai orore kaniro yo tachenegati mokungu oli go ikonyore gesusuro rakini go ikonyore gesura so gosiria abasumba banyasai na ebisamnya byo mugati nebisamnya byo mugati mwaitire abatagwenereti goitwa mwaitire abatagwenereti goitwa abagwenerete goitwa mwabatigire mwabatigire koba moyo ayo nigo mwaya ase okong'ainereria abantu bane awo bagwantirana naya obolimo abo bagwanchirana nayo obolimo yani igwa makungu aria igwa abasaja nabaerese kwarasokia moito kwaranywanekera kwarasamusa yekora richara baseke ng'a omokungu okogambire kwanekeire omoito lakini obwate sababu yokoywanekera naende nakoeresire buyang'ana ki omokungu oyo gagagochicha nyumba gakorara tabasa no gogotebiga iganga garwarete iganga natake igwa isaine liberera to isaine liberera lakini abana banyasa bantu bari igwa abana banyasa ase abakungu batigwa tingo kani nayo chiko embora mukaole ronga rusi changa rusi nateba orara agendera munarete lakini goko ngambuya kwara amanyana ne yango mukungu abegete njanga kije na kiye kororekana abana banyasaya amina abakungu abaya batari komoretera nyasawe itobosoko akarotera amoretera nyasawe itobosoko asoko menya gwaito abana ba minto wikato chandike na inde tonyore gesusuro amina lakini nyasaye tago gotiga aya muno kubarera abantu baye muno kubarera bimoye biga osibetese yanga akanyoro mukungu abegete yanga korubwaga kiete bakabwamisa eswente yemo eyanga abegete na bariko yani netoka nganere kare gotore chaye yani chianga irenga chirese chira abana banyasa okugorobo sigati bwa misini ya musini ogore igwa omana kogorobo sonda bwa 2020 ona kobeka kobegete yerero go chicha mambi gogocha kwanye sibikwanye rutumo sungo igorande kwabeke yende kwagenda mugonda amina okoromo kungo begete nane karabi akamorioka ndibwate sababu nandago gesibuke tingira gojiga igaganto getenga korete ngento kieke aganto getengaro ande gokonyora nanyano mukungu nana basaja ndere rombali onyoro muntu kira komonyora mambi gosoma nyora marago bana begete gete mun igabe gete gete tukamenya tamun egete ne giya kabara mun ndibwate gento kieke ndibwate sababu abana banyasai nyasaye oikako egesusuru asengenjo yokorichania abantu banyasai
abakungu baito anya koro mukungu ayo moyo kubarerera okona kongainwa n'abakungu abemekora n'abasaje mekora babe igwa kwanza tiganda arabatebi story ali seito muroji ali seito monyoroji bakirire ngase none rije bono igwa bakungu baka oyo akagenda so umusabi oyure nsire ndo muragoli akamana kobwata akabatebya mone moko genda orenta abasani pao bari mukurabera komo mukunguri akanda akabuguri abasani bamwe abakabareta bagacha komo ekero bayikaso umusacho oyo akabatebya moko genda abasacha baina mane babato abakongo bono genda bono kiro muntu ochichene nerienke yo musacho bakungu bari bakaganda kiro muntu atimati aro yo bwato musacho bwate ya mumato igwa bano banyasaye abasacha otamugorere timunenu abamumenye takaroka agaige biasara rioka mugorero ire gochiga nyomba omotebi atinga enkoni guchiarenge na boranga nego isano nyege goisana keke onye tego goisana ngirani amina musacha tutagetio omotebi nga kwa mugorere yanga mbataira robo bisi omotebi nga kwa mugorere takobeka igokoriye mbinu oko motebi egarare mereria keke abaingi bakwangire yanga yaito asinge ncho mukungore gwa siondo iguche tikuruseino tobwati kende ekwarenge goitera chindende okona kama taichoni gakinga igo kwaeli kwetuge tobosi kwato metwetinga achoni renda akabora ngarende bakabuga kamisa akotabire togende kuchiga akatogo okamubwati nobosi bwaino bano gwaikire bwaya gaiga igo tagete komakora munaga ogoganeti abana banyasaye akeigo ayeturi kuinyora ingobore menyete igo nyire muntu yega manyinka otari amonere abana banyasaye ne nyomba ne yaye yani igwa tomanye tikende goko mugorera kanga agasati kwa mana gochaka naye no musaje isaini omusaje kekeka omuntu nkugorra nagorra baka igo manya nande sasa baigoro igo tone ne sikabantu baino kero muntu na ya korte gento keke kero muntu na ya tegereta abana banyasaye abakungu abana tingo manyo yobwate ya munga ya yoruseti Kaya kara muchacha musumbwana mwana bakonyora ne ya moyo kabwa bakaimo kirende mbanyora taro ne bagajira bakaenda bagweka mu musacha oria abasacha oria kamana ko batebone mungu chisunga nani kero muntu mumana ko bata muchake kwestana na gesona kero muntu ogwatero musacha gesona kero musacha bana kero makungu kabwa tateyo musacha jaga taba chonyo minto toigwan chonyo minto nyugwere chonyo minto toigwan bagaetana na chiro chigesona abana banyasaye omuntu yamagacha kubamoga omario yang ninche story yisi bakorete gochi amina gocha mamina bako yenyora amina lakini abana banyasaye igokonyora gokungainwe gento kwanyora gwasiri yo muntu na kitwa samese kiria tabanga amanyinga yo muntu yega gwasiri amanyinga yego ikokore gento kike goikonyaka na abana banyasaye gendanse ya maru tangari nyasaye motebi monene nkonyero mugakone nerabe muna basaja bande amina na Mungu atasaidia yule mwanaume kama sasa hata tukimaliza hii crusade kwa hizi wiki mbili akinawaahidi katika jina la Yesu wanaume wengi watarudi katika familia zao amina na ayo mosacho oliotoirane ngokumiore igukocha koirane karogwe ekoya naende karogwe ekoya eto watabona ne screen togocha ande ata waisino irane karogwe akubakubire erabe bya amina igwa bana banyasaye mata mogo sekanje ngojeria maliga goigubo besana okungo chukonga inu no mosacho ndo tabwa tikendo oroboge timpaka ngarente kendo nyerento tanane nerege sonanga konya choni achan ngesiribu yonsi konya choni achan ngesiribu konya abana banyasaye renda abantu bechinga cheito erinde lyetari nyasaye tiri korage ntokege tiri sokigwa bakoreke bunge kibaba anga gwagasa mno bana ange kwara liko chinserioka asayo ayanaro monene bwa Abaisiraeli agoteba rora nagechire ebimoya n'amaebi nyasaye ogechiwe n'abakungu bari babwate ebimoya bire n'amaebi bakubwatira abantu bane okagene ekinyoni bakubwata ebi bakubwatira abantu bane okagene n'ekinyoni bakubwata nimbi butore nimbutore erinde nsibore abantu abo mbi butore kurwasa amaboko ino erinde nsibore
Nyasaye na kinare ngiko ikunyi buya omukungo yegweterio gieriga omusacho ori mosari korubuo motabi narinde rionsi igoko na gonsi agana kene nkeyo soka kurumwana tigamenye igo erinde na nchindora ngana kingo kinye bimwane bigana ikire konyora amina. Osababu oratinge Nyasaye otagonkonya nonyega karinde gabwasiriga kwetembera nchiero ororo na nchenga torunga mokanya rebe nyagosira amina. Lakini yabana libagokoriana ni abantu bande libagokoriana ni omusaje w'abakungu bande ayonyore no ene mpero chiera abana ba minto nayo rangerigu mukamaremu amina. Lakini yabana libagokuna koriye bimoyo kono kobasibera iwa abasaja nawo arastanga batabya tinga Daria tobanje tebuya buya ndoba lakini amina. Bono abana ba Nyasaye ebimoya birimo kubarerera ebimoya birimo gwesiba ebyetubo biria monde tubetobuke tatinge getambara esontanero yokabwate aniga abwate esonta abana ba Nyasaye bwata kamoya gete atatagetikorusi abana ba Nyasaye musacha yomo akayanda seketenda akanda akachia kaiwo mario gayu ekera egwe riogo riria akamana kuna gweta nana ta na so ebafu ta ko chuzi yange ri abana ba Nyasaye iga ko enda yange rigera nsemo nanda agwesi biri moyigo egerabe achara sera mache karori bere ya munyari anyebeke bwango chinguru kiri kitara akora gento keke kitara moerera epati embe rimaga chiakanyebeka tamanyanga mokaye ochiruziri ochire gosibya abana ba Nyasaye agakwa igarararia binto binde ko kumyore lakini maambi 12 okorera cyo gatigati kwabora kwa ikecho kwaja kongonta kwabora ya tinche tiga igaro ko korega chego korwa kuna mangana makongu bwane bya kongire ntarenge komanya igo korera otarenge komanya abana ba Nyasaye munyoro monene mutige kokorokobe twamana konyora ringana rinene rigoteba iga na endonye kuganiti konyora masisenigwa tago itomuntu kuganiti konyora masisenigwa tago sibo muntu nebimo ba Nyasaye basibora abantu bomonene but seeking revenge on people who wronged you. Let it go and trust God to fight all your battle. Iwa abana ba Nyasaye to baisa kuimo kinganda ka singe nchomo sacho yogatari koira abana sukuru asinge nchatari go provide kende oimo kichukumu yoko moita abana ba Nyasaye yorimbu yosoke kurwa senyonde ryogende kubwari bagotagete kuimo kige susuro otagete kuimo kige siomba yani otagete kuimo kige siomba okuimo kige siomba sama bokao. Never do that. No nyano ndo yo ko machara abana ba Nyasaye ta kuimo kya manyinga yo monta sama bokao ayeto ese ansi toriganda ne sabari amina. Abana ba minto kabo moremeraria nandi chinsa chindombya bakungu mbi kokonyora no ena bakungu abana muri ichiro aro mukungu kono gosia mangana mune mbori go saerega sero tinga kando abana ba minto tinga na eri ogina dinta kala tinga ndokiege na dinta tageti abana ba Nyasaye erinde na riora gandra se biasara bya ya amina. Ono ndate ba Nyasaye bakonya mo ko kubija tinda ereseti mana gocha kubakorro mugano ri mambi ndo konya no charo roje gogo ikagati kabere to konyora nge bambu ya bekuru ya basigari road block nande tutigiroro nande tuchitogandira bakatukole amina. Lakini Nyasaye ni gago seseni abantu bari baganereti abantu bandi gento keke amai igaba kungu bane tigana na mangana yoko na gwesonere bimoya nko yore igwa yani mpaka riba goko gendore to bwojo bugwerete ochicheko beka mugondo sembusuro yawo ebituma byame kwamana kogenda somoragori otabwati kendo orabugeti okono gotera chindende ekenuso gyoka tumbete mono omana gokotabya tinga genda ananda tere amachi ya ngombe mwamu egara mana gokotemuna gokora kwamana kwenda bwo igora bugete tabwati ngombe akabesa wache toka kabesa kuru kwa wache toka kabesa kuru kyombe kwamana kwende getiki abande kwenda bweri bwabande wachikoriga amachi ya ngombe mwamu ayera ira nande gokoiroro omana gotebu gwagende ochikogoika ari sinyoyo mugondo oakege kamago ora aranya umoraro omana gochaka gwake bikamago binde pole sana abana ba Nyasaye ingegere ndagira yawo yame nabe ndagira abeti yama asinge njojo gokora kwa okwebe kolinde kora nyore kwanyora machaja kwabekire endagira yamire buja tobasa ko bugana machaja gane nda ya machari na aragere ndagira yiga yama somugondo omanyanga
amacha yaiga tari aragere ndagire yama korende nyasaye niga ombinga tarochi nyasaye gotiga egere ndagire yawo yame naenda nagokonyori gosono ikera mangana yega onya to koigwera oikonyore gesura matukonsi obugima bwao tiganya saba senya sekretari Yesu Kristo oro murendo ito